Mi por ser malihe ku mi ta promise Ma bai soto den un cuarto Grandi pa mi toma Todo yo Ta mira un cuarto Mi casa bati E di ku mi. E actividad tawata tremendo, nos tawata tin participacion di tres grupo awe nochi, Grupo Scout Orubou, Grupo Scout Santanero y Grupo Scout combinacion di Monseñor Oscar Romero y Sint Hyacinthus. Nos sistema di presenta a bai den dos rond di seis minuut. Cada grupo a presenta dos biaha, anto cada un a haña seis minuut. Huradonan a huzga e coordinacion en general, e harmonia, e participacion di conhunto y tambe e ambiente cu e gruponan ta forma tocando. Esaki ta prome biaha cu nos ta tenele den conmemoracion di nos celebracion di cuarenta aña y diescinco aña di Drum Band. Como prome biaha nos ta celebra esaki. Nos ke stimula pa medio di musica, nos ke stimula pa mustra e muchanan cu tin algo otro cu djis mane locual nan ta conoce scouting pele cu ta e parti di hisa bandera, e marchamento, pero no, nos tin musica tambe den scouting. Ante esaki nos por yuda esaki un stimulo pa e hobennan cu nan por hasta bay muziekschool mayan den futuro pa engrandece nan conocemento musical. Nos a keda grandemente sorprendí y nos a aprecia e publico cu a presenta, e gruponan a bin cu nan animacion y tambe nos publico a bin pa celebra nos cuarenta aña, kimen nos ta hañele masha grandi mes, nos ta hañele hopi great y contento di esaki cu nan por a bin wak e celebracion aki pa wak cu Scouting na San Nicolas ta bibo. Sí, nos ta, como prome biaha di nos actividad, nos ta duna tur tres participante un premio. Grupo Scout Orubou a sali ganador absoluto, Grupo Scout Santanero a sali di dos luga y e combinacion Grupo Scout Monseñor Oscar Romero Sint Jacintus a sali di tres luga. Y nan tur tres a haña Un premio, un gift certificate cu nos grupo a cumpra di Clearfix y un trofeo y e grupo ganador absoluto a haña un drum hunto cu un trofeo. Nos kier a gradici na prome lugar e mayornan cu ta kere den e movimento scouting, vooral e mayornan di nos grupo na San Nicolas, Sint Paulus Michael y e comunidad completo masha danki pa e aporte na scouting tur e añanan aki, cuarenta aña di scouting, masha danki. Nos kier a yama e cuerpo di hurado awe nochi tambe masha danki cu e actividad. E cuerpo di hurado nos ta tin Marvin Denzi como hurado, nos ta tin John Hessen como hurado y nos ta tin Eric Lake como hurado. Nos ta gradici nan tres cu a forma parti, cu a aporta na nos actividad. Masha masha danki.